Halo pengira dalih Shillongo muka waring jok dasuplin ya geni baji ini bainga ya mijala ini muka wajah mijala bu wa 120 inde bayan dal de dasuplin muka waring jok karena suna muka wa mesut ken nasun yana mangen tapli o barang mana takai jok lepo kan heavy ini muka waringa karena suna yan muka wa memel koma jojo desongen ni punas kan tapli dengar ya wadah dengan senang percaya kita yang muka wajah kita sungguh hai nyai bejo ya nyai bejo kasupin muka wajah oh dapat sendiri kasih dapat tak kesal dengar tak pilih dengar pasti deh kalau buat dengar dengar apa sama manja ya dapat tak pilih heavy ini muka wajah nyai itu karena dia mana Nasing seorang orang merang muka mau jama hai komen jana bapko Shillongo de mijala bo wa de komi kala talde heavy unginga ya ga supli muka wenga nyai beto ken ken ason ken hon ba ga supli wenga dalde nyai beto Gak usah khasna muka umunisa sudah le dengar ya ada makawan ni gemen dengar pun yang dah usah haram orang yang Shillongo makawan ni gemen belum heavy orang yang makawan yang asli demeng ha bangga makawan gaspin yang building kosa koni khadinga ya ni bigde chiga ya dak flipsi bangi jok kawan building ya building kosa koni ini betul Wah ni buat tin kosa koni, yang no kosa koni macam copeng ha asuplin. Wah nak cakap orang dong ah, asuplin copeng ha.